Bang suri sira bang phoke pra bang ke thom APHLC pen BJP along kachipok du. APHLC Dhansri Aropen MP candidate Jai Kathara Pankar Chola pen Kangthum Karbi. Duarbaguri Press Club atum pen puthot arpu kimi kachibek pontu. Kardom pini Karbi prime time birta long pen kado kavya phantami kardom na paziriklo. Tangti pini Karbi prime time birtang ton pen arzuitha. Herepo ni phaikre narke parani BJP asa emalong angdi pen kajipa obdun mate mas joining aja mek padosi Lumbazong constituency APHLC claim bang pubang piatum bang suri sira bang phokia pra bang kethom armu BJP along chingbedu. Kilika por nang tebok boma pora hot ihina ratcharia songa long chingbe rup ihina ratcharia songa long chingbe rup pora hot pini there ni phaikre narke parani APHLC Lumbazong CC asok puru kangrai bang suri sira bang phokia pra bang kethom APHLC ke kroyara ratum amithang song pen COC BJP asok puru along kapang chodun thu Lason si BJP along kachingbe du namaya long Karbi long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rongkhang BJP MP candidate Amor Singh Tiso MLA Bidya Singh Ingleng EM Richard Tokbi Lun Singh Teron MAC Johnny Timung Avijit Kropen Chenglok Pindang an BJP klembang phuatom chetong du Lason si kachingbe du nang ko kalam theke kaching thuramo kelong dun jia pharma si chingbe dun puta chethan Athe APHLC Ratcharia song atom ke alam si ningje pajume thekjot akam ke thangta we puta kachingbe dun arat pen ningje lapen kewang jiarani kaprek constituency alongta kachingbe dun amai mate mas joining aja mek deng ponji puta CEM pen ningje Committee alang tum a local committee APHLC lo alang tum GO pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister Kapemanji Aphan that 6 SC Parliamentary Constituency pen ke toidun BJP candidate Amor Singh Tiso Aphan ong dung avut pen ki pidunji Aphan pini alang letum amethang ho pen ta waida class pen ningjelo la pen ke alang letum pini APHLC that akapeka political party ave Pangrum pet pen bang suri sira bang phokera ke thom APHLC tumpini dak lumbajang konsensi pen BJP long chipok dun lo ala tum team Karbi long mate BJP tum ke claim ke dam awar sai mesen la pen ke APHLC asongja pu atum penan ra phan kachumbai kachong thui alam tum aninga klong alam che than lo lasi la sojoy ne pen salang tum halal tum phan la sona sang deng kachubaya sang deng abatai ong machi la soge kroi kre masi pini bangke alang tum bangke BJP team Karbi long ke claim ke dam asang deng thek long si pinili tum long si na chupe apnom lo la pen ke chugedam tang dak Polonia consensi tame pinana leader atum APHLC leader atum nang join dun lo lapen aphi bang ke candidate lapen hodak local MLA Dorsing Ronghang alang tum dam si hodak ta don pharu hini suse APHLC atum nang join dun lo pinili thota me ko don pharu siba suse an hodak ta me phuluni long ta me Dorsing Ronghang ari deng pen pini hodak deng pon po lapen ke non ke bang ji Dhonsuri consensi long Dhonsuri consensi angkang long tame bang pharo phobak APHLC atum dak nirtum long dak laso BJP asai hem district asai hem long si DDP long sinang join dun po lapen ang par tame chingthong pen ki thurdun a candidate pen chenglok angton APHLC tumsi hodak nang join dun la pulo Inuta avelo la APHLC claim ke angton a chili chilata bibilo pusipu asila tum tame nang chingwai elo asila tum tame nang join lapen nang parda me
amat mia party da me chukidam tang da me borjab men da join dun lo lapen independent kitordon dil bharti satri pachitir ponsi bang 700 plus atum nang join dun lo non bang ke amat mi party atum borjan men chukidam tang ki thur hola sota me non tadam nang chingwai elo 23 24 mane nang join dun po lapen nang part me da akapreka political party atum ta ex MLA di Mahasaw district president halai ta me nang join dun po congress district president lason si dukik lang penan bang futum penan nang join dun ya Therepo ni phaikre narkapara ni Dhansari constituency APHLC Aropen APHLC MP candidate Jai Kathara Phan Kar Cholapen Kangthum Karni Lapente APHLC Dhansari women wing penta Kangdangamai Kangnipo Nonapor Rachari Tinta amithang songalong Karjab Dunji mate candidate Phan Kangthum Karni Karcho me kipadopon bomasonsi APHLC Racharia Song Dhansari Aropenta MP candidate Jai Kathara Phan Kangthum Karni pen Arjul Laksonsi Highway po lapen ongdunga vote pensi High Ponji puta Dhansari aro ameipu Mohan Singh Tokbi pen ningjepo Lapenan parata APHLC women wing chunbangpi Rita Kramsapi pen kaningje ponke Dhansari women wing penta ongdunga vote pen chepahai ponji aphan convener joint convener arpu chepek pontu puta ningjepo Lapen APHLC song mate Jai Kathar ke chobai chokai abang phutakali a hokpet low aron alamsi kethan puta Rita Kramsapi pen ningjepo 19 Dhansari constituency along Sar Jai Kathar Phan nitum dak felicitation korilo lapen ke rapta chitong holo isi nili pachining tu rat pan la BJP party ke long so ki jawana be asi chere nang po BJP party long benke asi no long mis propaganda koi lok la BJP party tu mane APHLC tumsi la BJP long ki dun ko lam lagi mis propaganda lagi rat pamang hu phat lasi rat tum ludun nang ne non hu bangke athepima non dhure ludun det pote litum khai ki wir lo longri ta ki wir lo lasi rat phanili choning riji la hai mis propaganda bangi litum BJP tum long ke theklong bombo lasi lasa non ke wangji ador ke so abhut bangke litum BJP party phangke jok nang nelo la litum regional political party saraje Jai Kathar nang banai pilo foundation ke la daksi litum arjab thim nang po la penke APHLC phansi litum ador ke so bhutta jok et nang po la si sarje Kathar phan pahai nang po litum MP election candidate litum dolo mission a candidate litum long dolo sarje Kathar lang li phan pahai wek nang po la si litum ha parliament long chitoy nang po la pen asontina problem ta litum jok po bom la pen masin ni ning thepik ako dobom la mas joining ta non na Dhansari to non long ni long thom dola mas joining ji lasi la so ting bulate ni tum kalbing long arat pen di bang so arat pen ning ti thepi kanya sar Jai Kathar bang highway bu ongdung bu pen alang li phan manpeng pen ohu pen ar chulo lapen alang li ili tuma phan ikar japi kelake so langdo arat Karbi lapen inglong khai do ana phan alang li ili tuma khai ki sunglo pupensi ladak Dhansari mate dipu LA under tum anstami ke ding president lapen secretary organizing secretary women tum an chingrum lo lapen puthot ladak campaign committee for the upcoming election of 2024 labangso along convener co-convener financial secretary la so arlo tum assistant lapen APST pen lakang waipon ki form pon doji lapen anpar sidame ladak kachingwai ke lake soarlo tumta sopin so tum kachi songalong soarlo tumta ingtang kring nang ji pensi ingtang kring nang ji pusi ladak assistant APST penstame pini ladak chithan chimom pon ji pusi nilitum ninghak lapen ke isi bangke nilitum soarlo tumta mithanga somar kachinghon longri khai ki duk ki sung lo ki vir lo lahaya puthak si ladak pini chingki chithan pon lo lapen anpar sitame
keng sang atum ili tumapan idim ipiti pamuhen sitami akahai president sir akahai sir jai kathar sir president alang li ning je ponlo je ili tum adim ke bang keng sang bihari keng sang bengali lahai tum si ili tumapan dim nang kiti lok sila tum ke claim lo lasi pataan sitami ili tumapan jo ili tum ke longon de dolang la sodak thak si pgr vgr along le sitami akahai tuliram rong hang cm alang li alam chak ateng pen alang li chipa pleng te den lo piniar li karbi la pen inglong akhai kona lo piniar ni dim ke dolang kona lo ke damalang pipo se alang li eviction ha heder lo la pen cheng lok la son tak taksi pini itum kisung lo la si kado ka ve sitame regional political party le pe hai he pulang te la ilitum ke kivir ang densi ilitum dambom lo la si kado ka ve tum sitame ning duk ning oi pen si choche junje pen sitame la dak kachirok tok amai bang ke along tin wrong rup APS adon si dam et nang ji non APSLC aki haji ay kathar sarpan ipe haji aphan si pini chirok tok abay dolo lahen lakado kawi akisung akiboy alam do anstami alang li ji ay kathar sar ke rada farman ke arjapi thip po alang li ke Amor Singh tiso ki alang li ke rada phan kangin so lapen ke claim PG abang kalilo lapen ke party doan atum sitami ning chiroy bensi ilitum regional aphan si ilitum pinang po posi laki solang do aratum sitami arni BJP pen congress nang join dun labang do bomlo Lihin pen sitami Asian countries a president pen sitami nili sitami government of India implementing bodies upon article 244A ki long ji upon nili penta nang chi na mane tang than pidun popusi alang di 2014 aningkan alang li nang ki than alam do lasi lahai pen sitami ning ki the ki kroi kang hot pen ilitum ning ka chi the do na arna mahirjume dolo la pen rat ke non ke regional party si highway popusi la ke a percentage bang wang bomlo APSLC tumki ahok alam ki khan aret aposi rada tum kachini aja kong do etlo kalima putha kalang rada tum kachini aja kong do etlo non inkan pho sumar phale arjudam sitame APSLC ke koson lo APSLC hen lo hempre ke wanji pusi osomar tuman kachini aja kong do bini pia posi soar lo tum sami hem pen hong na chon lo asomar ching honduk longri long pat ching honduk Pinyani hai nang ma Jai ka thar sar phan MP pe hai nang ma Dan Seri constituency pe hai nang ma Dipuel pe hai nang ma Kidam tang there ni phai kre trokar ni Duarbaguri constituency of Harman Surihini ra inkora isi matijonga chiklo ni phai kre narke parani Duarbaguri press club along amahang patheklo Lason si pinning an ningkan ke thom nang choksi Duarbaguri press club along constitution arona tengpen puthot arpu kimi ka chepe kamai kohora soil conservation IB conference hall along si paman pon arpu kimi ka chepe kamai along pherang ke claim bang atumang bong pen chedon sar pen meipu vidya singh ingleng lapen kong chunbang rajasterong atuma phansi pektu Bangswa long kachirap dunjia tum dun meipu arjisong rongphar rap chunbang rangsinabe star hem chunbang risaniti dihen rimbang Robinson Keling Kajironga langcharia bang Robertson Rongpi pathu lapen jutang chunbang Andrio Hanse pachathang chunbang Amo Singti lapen klembang phuatum pen Joy Singh Terong Dor Singh Tokbi Sem Singh Ingleng Thomson Terang Harthang Singnar Edward Kruatum hen Duarbaguri pen rangsina be report card news Ana pan ni kero pila athe kedam tang ni phan arpuna pi laki ni phana pilang tu anam anam pani thang thek thek pa sameni khana thamo cher pon ani tum ni phana mana pi pen apor ani tum kedam tang samme chiro lo ko puthon no ni phana pi thu laki nang tum phana ni chiro ren e athe an parda ili tum isi phur ki molong tang nai ili tum secretary restaurant mo het ni than no alang li di food ko pan stamme alang li Duarbaguri ta bang hawar son paching thur rang prang nang ku ma tha pen yok talang li hadak mang si editum korte finance secretary Robinson Keling la pen editum assistant secretary rangsna be alang tum penching ki than se editum panang pangrum si isi hem tum paman si neli phan mai phu aso nang pilo thot non stame neli phanang pi thu alang ni phan ni choro re ne lage alang ni long arnam an se here me ba piduna la sinon ke bang ilang editum abang kutin stame ke claim pon kedam pon
Mami bang kicok cido tai stame kun an ke litum cipa keng bu mane li stame ke tek te ke sini ne an tanang litum apa keng panon litum hemisilo litum si hem tum ke nasi un an ke litum dwar bagria awai kan tame hawar tame pemi pon sei pan tum bori bonan pen non ten 2027 upon needed to push some non new body like for the World Press Club la ni tum submit back on to law so ka back at tank pen kedam tangan in kan ke chari pon bida sing like alang ni kimisen take a post me da dagnitum rat pen chingwai sar pen nitum bida sing like alang li phansi nitum press club pen puthot up to alang li phansi president pi pon thula sondak taxi kedam tanga sondak tax secretary abang ke niliphanse atu nang pi pon thula sondak taxi non 2004 pen 2007 ana phan ke chari pon ni phansi puthot akon niliphansi nang pi pon thula la chingwai sar pe la sondak tax pe dak nilitum along atu da Vice President Assistant Secretary lahai samin tum chebak kono asoka chebak kono dak nili pohi pon lapo lake Vice President lake kedam tang sonak taxi arjison rong pha alang li phan CP kono apen Assistant Secretary lake rangsna be alang li phan CP kono apen Finance Secretary lake rang Robinson Killing alang li phan CP lo Office Secretary lake Rison Inti alang li phan CP pon thulo Organizing Secretary lake Amosing Tilo Yemen's Culture Secretary lake Andrew Ansela Kajirongna in church lake Robertson Rongpilo apen Public City banke no makenang chitong ledelo stame la banke non temporary lo lake Joycing Terono stame la bang non banke pangda computer dela la sondak taxi pini na chitong no along lake Mirsing Tobi Samsing Inglay Harthang Singnar Edward Crow la pendak Dorsing Tobi la pen Thompson Dumsem Tangtenan malam sopora phan biruta mo ingtonic sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihena mo phit puthot biruta long wang thuiklo Lokso Tokbi Youth Club ahin pen patre pipon si there ni phai kwe troksiarani Lokso Tokbi pathuak lamalong Fuchim T10 Cricket Tournament Championship kapaman pona biruta nane tama pherangke Rajiv Bepen biruta nangpali Fuchim T10 Cricket Tournament Championship kapaman pon ke chengsiarani adabapor kapathu pon denarong kulite rang club lapen Hawar ke ha chingrum club atumang bong kapathu pon along Hawar ke ha chingrum atum chepahai ponsi man of the match Bijoy Teron chepalong pon Adunthu kapathu pon aterang Nurak A club lapen Hatipara club kapathu pon along Hatipara club atum chepahai ponsi man of the match Samir Basumataria himpen chepalong pon Kechengsi kapathu pon along Manpeng alhi amanpen Lokso Tokbi arong asar Babu Tokbi Lapen Ratsai Klembang Phu Rajiv Phangchok Lapen Fuchim T10 Cricket Tournament Championship Ameipu Bokto Hansi Lapen Chunbang Ruplinson Ronghang Lapen Umpire Bizen Teron Lapen Rajiv Beatum Chetong Tunsi Kapathua Jamek Ing Samjin Pen Pachunpong Here ni Phaikre Troxiar ni Dipu Karbiang no Autonomous Council MAC ka cherong pipia hemalong hacha ke kana jamek mesen pen kapaman pona birta nangli Karbiang long Autonomous Council MAC ka cherong pipi methang hemalong arunikang sang porphai troka por pen hacha ke kana jamek pangchen pon Karbia kheita khei kang thim Jutang Jubat Lamlun Porongputhi Ingchol Limpuang Thek Kachapak Lang Japhan MAC Kacherong Pipi Pen Hachake Kan Pakan Pon Bangso Along Alhiaman Pen CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Achor Sangpi Kache Terongpi EM Amor Singh Tiso EM Lapen MAC Satum Lapen Penang An Ke Thek Keding Atom Chetong Dosi Mesen Pen Hachake Kan Paman Pon
Tang te pini Karbi prime time birota bang ke kang toniklong kado kaveta me do me thak me kurwang thu